Ay, ay, ay. Donc, azul, azul fell-awen. Juste kan ad nɛeddi, Lwennas, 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 anda yella Lwennas-nni? Nniɣ-as xdem-iyi-d un message. Voilà, très bien. Ata dagi. Ad nceggeɛ akkin l'invitation. Normalement. Azul a Dda Ḥmed. Azul d aḥmayan fell-ak. Azul, azul. Amek tettiliḍ? Ça va a Dda Ḥmed? Wellah ça va a gma, i keččini? Aql-aɣ ça va, ça va, d imudduren. D imudduren. Alors, ẓriɣ belli keččini d yiwen umeɣnas, d yiwen uqcic iqeddcen aṭas, aṭas. Surtout ayen yeɛnan, amek i as-nsemmi tura, lektiba neɣ amek? Neɣ amek i as-nsemmi s teqbaylit? Taẓuri. Amek i as-nsemmi s teqbaylit? Taẓuri. A taẓuri, taẓuri, akka i d-ini. Taẓuri, taẓuri. Taẓuri. Donc, aql-ak-id di taddart, aṭas n leḥwayeǧ i txedmeḍ. Donc, ad nwali kan, sken-aɣ-id ma ulac uɣilif. En même temps, hḍer-d d acu-ten, acu les symboles-agi akk i txedmeḍ akk, d acu-ten? Neɣ d acu, déjà anda telliḍ, acu-tt, d acu, amkan-agi i telliḍ? Amkan-agi, en juste, qqaren-as taddart n Tiqicurt, Tiqicurt, en juste, s teqbaylit, c'est le sommet, c'est le sommet d aẓru, yettsemma c'est un pic. Voilà, Tiqicurt, d sommet, oui, c'est le sommet. Oui. D'ailleurs, tella deg Uẓeffun. C'est le pic. D'ailleurs, tella deg Uẓeffun, Buǧemɛa Lɛenqis, sɛan di taddart-nsen yiwen akken n wemkan, qqaren-as Tiqicurt. Sin imukan-agi kan i yellan akk di la région, di la Kabylie, qqaren-asen akkaki. C'est un pic, de toute façon, s teqbaylit, Tiqicurt, c'est le pic. Tura, nekkni qqaren dagi, en juste, wagi qqaren-as Isqif. Donc, taddart-agi, à peu près, acḥal les habitants i tesɛa? Ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ à peu près akkagi, teẓriḍ nekkni kullec à peu près. Ur nezmir ara ad nesɛu, yeɛni, les statistiques. 2000 balak. Tura akka aql-aɣ di 1150. 1150. La plupart akk ruḥen ḥerraga. Wa yerḥel, wa iruḥ ḥerraga. Ad tili akk. Justement, dɣa keččini, ayɣer ur tqeddceḍ ara ɣef le recensement-agi? Teṭṭfeḍ akka rebɛa, xemsa imeddukal-nwen akka mi testufam, je suis sûr, surtout mi d 12 telluẓem, ad wen-fken acu ara teččem, mi tewwḍem ar uxxam, babɛaḍ 12. Gabret ixxamen-nni yesɛan, les bourgeois-nni, d 12 tettruḥu toujours, tgabret wi ixxamen-nni yesɛan akken bien, ad teččem ɣef yiman-nwen. Eh ben, un bénévolat, ad txedmem un recensement di taddart, ad teẓrem acḥal n tlawin yellan, acḥal les jeunes, acḥal n warrac, acḥal ad tesɛum akka des statistiques, c'est-à-dire, par exemple, en 1900, enfin, en 2021, ad tkumaṣiḍ acḥal n temɣarin, acḥal n yemɣaren, acḥal, tfehmeḍ, ad txedmem des statistiques, même lmal, même lmal, acḥal n tyuzaḍ tesɛiḍ, ma tesɛiḍ amcic, ma tesɛiḍ aqjun, ma tesɛiḍ, u yakk-nni, ça fait partie quand même d'un recensement d'un village, wa txedmem l'affiche dinna, comme quoi le village, nesɛa tant de citoyens, yesɛa, ata lḥaǧa lɛali ara yeqqimen meḥsub di taddart. Après, syenna, umbeɛd plus tard, tzemrem ad teɛnum anwi, c'est-à-dire imeɣban, wid ur nesɛi ara, wid yebnan bien, wid ur nebni ara, wid yellan berra, wid yellan daxel, les étudiants, wid yeɣran, wid ur neɣri ara. Akka akk meḥsub ccɣel-agi yelha mliḥ, yecbeḥ mliḥ, ad yeqqim, chaque taddart ad tesɛu ccɣel-agi. Donc, vraiment, tanemmirt-ik, aql-ak txeddmeḍ lḥaǧa lɛali. Donc, ad nkumaṣi s yiwet lḥaǧa, tessekneḍ-iyi-tt-id zgelli, abruc. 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 Tura, nekkini, en juste, a Dda Ḥmed, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est un appel akk i Leqbayel, a wi d-yerran akk ad nqeddec, nesɛa les week-ends, nesɛa le temps mort-nni, ad nqeddec akka akk, ad nesbeggen tuddar-nneɣ akk, c'est propre quand même. Bon, mačči lḥaǧa, yeɛni, tameqqrant, tameqqrant, mais quand même, c'est propre, ata. Ata, ata, lɣaci usawen akk, ata, lɣaci qqimen akk daxel. Bon, abruc-agi keččini, par exemple, est-ce que teẓriḍ anwa i t-itteqqnen ubruc-agi, est-ce que d imɣaren, neɣ d timɣarin, neɣ d irgazen, neɣ d arrac, abruc, umi t-xeddmen? Abruc a Dda Ḥmed n tlawin, ugad Rebbi. Tameṭṭut taqbaylit. Anda ttarrant tlawin-agi, deg urzan neɣ deg isebbaḍen, anda xeddment abruc? Aḥmed, ɣef la poitrine i ttɛelliqent, en juste abruc yettɛelliq ɣef la poitrine, ɣef yedmaren. Nekkini ad k-d-iniɣ deg umendil i ttɛelliqent abruc. Amendil, la tigad yettɛelliqen deg umendil, la tigad yettɛelliqen di la poitrine, la tigad ixeddmen deg, isem-is, Voilà. Llan ibrucen-nni i xeddmen takni, llan ibrucen diɣen taki ttaɣen-ten-id, enfin, d tilawin i d-ttaɣen i yigerdan imecṭuḥen, i teḥdayin timecṭuḥin, d ṣṣeḥ ttɛelliqen-ten akka ɣef la poitrine. Mais généralement abruc, icbi Rebbi, tilawin xeddment-t deg umendil. Enfin, tura d tilawin i yeẓran, mi nekk akken i cfiɣ, nekkini abruc, généralement xeddment-t deg umendil. Donc, bon, aql-aɣ nehḍer ciṭuḥ ɣef ubruc. Abruc-agi meḥsub diɣ d yiwen, c'est un insigne i yesɛan aṭas, yesɛa azal ameqqran i tmurt taqbaylit. Sslam ɛlikum. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Azul, azul d aḥmayan a gma, azul, azul, azul a gma, azul. Nekkni ntabaɛ-k, nḥemmel-ik. Azul fell-ak. Wellah, nekk nḥemmel. Ula nekk ḥemmleɣ-ken, atan la preuve, akken i qeṣṣreɣ ciṭuḥ akk, nniɣ-as dɣa tura ad nexdem live nekk yid-k. Allah ibarek, Allah ibarek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, malheureusement, acu la ttwaliɣ tura, di tsemḥeḍ kan, bɣiɣ ad d-iniɣ abruc-agi tura, ala kan di les occasions, kiki timeɣriwin, niɣ yennayer i ttlusut teqbayliyin, lecɣalat-agi yakk. Netta, juste normalement, c'est le patrimoine, normalement, llant, bon, llant des régions, nekk ttwaliɣ ttlusunt la robe kabyle, ttlusunt, mais tura kiki tiqbayliyin développement, ya tṣaf tewwet la jupe mini, ya tṣaf tewwet ajelbab. Snulfan-aɣ-d nniqab, lḥiǧab, akk ccɣulat-nni. Nekkni ur nesɛi ara lecɣal-agi, normalement, on doit être fier de notre culture, de notre patrimoine. Malheureusement, c'est l'inverse i la nettwali. Donc, nekkini acu bɣiɣ ad d-iniɣ, normalement, la robe kabyle tecbeḥ mliḥ avec ses couleurs, yerna teṣṣer. Normalement, même les étudiantes, tura c'est un appel akk i tullas akk tiqbayliyin, les étudiantes, normalement, ttlusunt ccɣel-agi, mačči kan di yennayer neɣ di tmeɣriwin. Parce que c'est un patrimoine-nneɣ, i ɣ-t-id-iǧǧan d lḥaǧa icebḥen. Non, tura, nekkini, nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, la tenue, nekkini qqaren à la française. La tenue à la française tecbeḥ, mačči ur tecbiḥ ara. Ad tels un jean, ad tels une tenue, par exemple, une tenue de travail, ma tella d tasekreṭirt tesɛa une tenue-ines, ma tella d taṭbibt tesɛa une tenue-ines, ma tella, c'est pas moi, prof de sport, ad tels survêtement, ad txemmem sport, ur d-qqar ma tella ccix prof de sport, ad truḥ ad tels taqendurt, ad tettazzal deg ubrid, ad txeddem sport s tqendurt, d lekdeb. C'est pas ça, non. Et on doit justement, ilaq aṭas ad nefhem i ccɣel-agi. Tura, teggra-d, par exemple, ka xeddment teḥdayin, neɣ le dernier jour de l'école, c'est les vacances, il y a une fête de fin d'année, neɣ il y a une fête, ẓriɣ nekkini, pour la sortie des retraités, neɣ acu, lsant tiqendyar tiqbayliyin, cebbḥent yes, yecbeḥ. Lameɛna ur d-qqar ara taqendurt n Leqbayel ad tels ar l'université. Xaṭi, l'université, imagine-toi, tameṭṭut ixeddmen di laboratoire, mačči s tqendurt n Leqbayel ara truḥ ar laboratoire. Tameṭṭut ixeddmen d taṭbibt, mačči s tqendurt. Non, c'est pas ça. Chaque chose tesɛa la tenue-ines, u la tenue-nni ɛla ḥsab la fonction. Xaṭer tura, taṭbibt obligé ad tels aṭablier d acebḥan, voilà, c'est une tenue universelle, ulac deg-s. Fehmeḍ? Même tigi yettlusun lḥiǧab, par exemple, tigi yettlusun lḥiǧab ar laboratoire, pour moi, c'est inconcevable. Mačči d lḥaǧa akk, ur yettemcabi ara le métier-nni, lḥiǧab, akked d le métier-nni, ma txeddmeḍ i laboratoire, neɣ txeddmeḍ i l'usine, les pneus, ay telseḍ lḥiǧab. L'usine, les pneus, ilaq-ak le casque, ilaq-ak, amek i s-qqaren akkenni, une tenue spéciale, fehmeḍ, ma txeddmeḍ d apompier, ad txedmeḍ tura tameṭṭut d tapompit, ur d-qqar ad tels taqendurt taqbaylit, d lekdeb, ad tazzal, ad tessexsi times s tqendurt taqbaylit, neɣ d lekdeb tagi. Donc, on doit réfléchir ciṭuḥ, cwiṭ. D ṣṣeḥ, taqendurt n Leqbayel temleḥ, tecbeḥ di tmeɣriwin, d ṣṣeḥ, temleḥ, tecbeḥ, temleḥ deg uxxam, temleḥ di lexla, temleḥ akka meḥsub di tmurt, deg taddart, tecbeḥ. Mi i d-tiniḍ tacufart n lbus ad tels taqendurt n Leqbayel, ala, tacufart n lbus ad tesɛu la tenue-ines spéciale, Même mécanicien, xaṭi, mačči d acu yebɣa ad d-iniɣ. La nouvelle génération-agi, la nouvelle génération-agi, ccɣel am akken ad ttseḍḥin, ad ttkompleksin, ur fhimeɣ ara nekkini amek, ad ttkompleksin s leḥwayeǧ yeɛnan la culture, ad k-d-fkeɣ un exemple, tura azemmur, aql-aɣ tura la période uzemmur. Bon, la plupart akk kfan, aṭas n tullas ur ttṣubbunt ara s azemmur, aṭas n les jeunes, aṭas n les jeunes ur ttṣubbun ara s azemmur. Mais ẓer acu, tura azemmur yella, non, azemmur tura yeshel, mačči am zik. Azemmur ad truḥeḍ ar pizzeria, s taferciṭ ad d-telqeḍ aɛeqqa-nni la pizza, ur tesɛiḍ ara kan ad t-id-telqeḍ deg winna, iberra. Sɛant lḥeqq diɣen, tak. Ad t-id-telqeḍ axir, ad t-id-telqeḍ axir la pizzeria. Voilà. Akked uǧadarmi, neɣ akked upuli. Ad s-ixelleṣ uplan pizza, txelleṣ azitun. Voilà, ur ẓriḍ wukud, dinna ur ẓriḍ wukud, dinna. Espérons d uqbayli. Taqbaylit d uqbayli. Acu ɣilif? Alors, kemmel-aɣ-id kan les dessins i txedmeḍ akkenni. Imi tkemmel-aɣ-id kan les dessins-nni. Neɣ kemmel-aɣ-id les dessins-nni i txedmeḍ. Ma yella tesɛiḍ akk une idée fell-asen, est-ce que tu peux nous expliquer? Wagi, par exemple, d acu-t? Est-ce que tesɛiḍ une idée fell-as? Waki ɣer tufiɣ, waki yani ḥedd yettban-d la clé à molette. Mais c'est un symbole des Berbères en juste. La clé à grille. Mais en juste, asma, tagi la clé, la clé, tagi d la clé les ferrailleurs, tagi. Alami wḍeɛ ça, c'est un, Imaziɣen, yesɛa la signification là, mačči, ur cfiɣ ara yani exactement d acu-tt, mais, justement. Non, tagi la brosse à dents n wuzzal, la brosse à dents n wuzzal n Leqbayel. Waki a Dda Ḥmed, waki en juste melmi t-xedmen, waki ma yili en guerre. Asni yettsemma, amek akken i qqaren? Waki cfiɣ fell-as, waki ma yili akken en guerre, ccɣel, atni, ccɣel heggan iman-nsen, i ayen ay yilin akk atni heggan iman-nsen. Waki cfiɣ fell-as. Waki mačči d leslaḥ, xaṭi, waki, wallah, ma cfiɣ exactement, mais lmuhim, yani, ttemcabah, ki d-yenna, ki qqar cciṭan tuɣmas buzzal. Normalement, ça symbolise des piliers. Le plus, qui ça symbolise axxam, normalement. Waki a Dda Ḥmed, waki tura a Dda Ḥmed, waki ccɣel am akken c'est des piliers, waki d axxam. La famille, waki tiɣmert n uxxam, waki d la famille. Netta yani en juste ilaq des gens expérimentés, ccɣel akimi, nekkini fkiɣ-ak-d ttma ɛla ḥsab akken i ten-ufiɣ. Taki d la fleur-nni, amek i qqaren akkenni, amek i qqaren, lotus. Taki, lotus, lotus. La fleur de lotus. Normalement, tmeqqi deg waman taki. Oui, deg waman, oui. Waki, après, wagi daɣen takit, nettwali-ten temɣarin daɣen takit zik-nni, sɛant ccwami dagi d ticraḍ, deg učamar akkagi, aṭas n temɣarin i t-ixeddmen d ticraḍ. Ticraḍ, exactement. Tura chaque tribu tesɛa ticraḍ d ayla-nsen spécial. Tura, tagi, presque akk xedment ticraḍ. Bon, waki c'est le Z, waki yettwassen. Waki généralement, waki xedment i tṭapiyin, mais amek i s-qqaren, xaṭi, yella uḥanu, yella uḥanu, yella, bon, aḥanu, mbeɛd yella s addaynin. Twalaḍ, yella s addaynin, waki xedment lǧiha n ikufiyen. Wala aṭas les photos, même wala kra. Mais waki xedment généralement tura, ad truḥeḍ tura, par exemple, ar iṭapiyen, anda xeddmen akk iṭapiyen, ǧayen am Micli, par exemple, xeddmen wagi, xeddmen l'insigne-agi, At Hicem. At Hicem, xeddmen At Hicem, ttwaliɣ l'insigne-agi xeddmen, ouais. Ouais. Rnu-aɣ-d kan, ẓriɣ neqqar Ɛlawen, Ɛlawen, y a des insignes diɣ deg Ɛlawen. iceṭṭaḍen-nni zewranen akkenni, ttawint teslatin zik-nni, mi ara zewǧent, wagi waqila xeddment-tt. Wa Dda Ḥmed, iqqar-d yiwen dagi, iqqar wigad i ixeddmen bubarak. Wigad i ixeddmen bubarak, iqqar terreḍ waḥed 20 kilu deg serpwa, iqqar après ad tparaliziḍ akk, tellement le poids annect-ilat. Iqqar wigad i ixeddmen bubarak. Dɣa surtout ma terniḍ-as. Ameɛna asemmiḍ, asemmiḍ jamais yesɛedday. Asemmiḍ, a winna, ẓer, ma tbeddleḍ yes. Ilaq ad tiliḍ teččiḍ bien bac ad tesɛuḍ l'énergie, amek ara t-id-terfdeḍ ṣṣbeḥ. Ah, justement, ak-iqqar ma tebɣuḍ ad tbeddleḍ idis, ilaq ad tessakiḍ akk ad wexxam waḥed di setta yid-sen, ad refden akk taduli-nni akk ad tt-refden bac ad k-id-beddlen idis, akk ad tettiḍ. Ah, ǧerḍi, am les couettes-agi tura, am les couettes-agi n tura, tizit ad tt-terfed, ad k-teqqes, ad k-teddel, ad truḥ. Ah, ya winna. Azik tizit, jamais ad terfed ɛlaw am winna. Exact, ah, winna walu. Ay, ay, ay. Ah, c'est un plaisir, aqṣer cwiya. Ad neḍs ciṭuḥ, xas akken yessefqeɛ-aɣ Crif Ḥamani, netta d Ḥamida, l'Algéroise, mais wellah ar ad neḍs ciṭuḥ. Ah, akken ccmayt, ah, akken. Eh oui. Xedmen isem, tinna d tasebbalt. Tinna d tasebbalt, mačči tenniḍ d acbayli, tinna d tasebbalt. Ah, taki tasebbalt, akken tura d tasebbalt. Tasebbalt. Nniɣ-ak Leqbayel, nekkni nuɣal ccɣel n tfunasin, win d-yusan ad iẓẓeg ad iruḥ. Akken, wellah, wellah ar d tifunasin. Win ixedmen isem yessneɣ, ḥna Dda Ḥmed, aki mazal cwiya, yeɛni, akiki n rriḥa n at zik, taki d tawwurt, yeɛni, vraiment, tella une photo-nni-ines, les années 50, bon, 55, parce que kni kecmen-d Iṛumyen ɣer dagi en 56, asmi d-iruḥ Ɛebderreḥman Umira, yexdem la réunion dagi deg umkan akken i beddeɣ tura. Après kecmen-d, tella une photo dagi, l'armée française, tawwurt-agi tella, attan mazal-itt. C'est une vieille photo, mbeɛd ad k-tt-id-ceggɛeɣ. Tawwurt-nni ilaq ad txemmem, ad k-d-iniɣ la vérité, tawwurt-nni ilaq ad txemmem d aɛessas, win i d-iɛeddan sin ilaq ad tt-yessuden, parce que tiwwura am tidak, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, d iɛessasen n tmurt taqbaylit. D tiwwura-nni i ɣ-iṣṣren si zik, ama i lgirra, ama f iɛerbuben, ama f inselmen, ama f iɛeṭṭaren, bac ur ɣ-ẓeddmen ara s ixxamen. Tiwwura-nni akk i ɣ-iṣṣren nekkni. A Dda Ḥmed, acu ara txedmem tiwwura timecṭaḥ, ur txeddmem ara layi? Pourtant, fehmeɣ ara nekkini, toujours tiwwura-nni n zik, attan tura taki, par exemple, daɣen tawwurt n zik daɣen, muqel ur alayet ara, ha. Ur fhimeɣ ara acu ara txedmen akkaki, xedmen-tent akk-lli, timecṭuḥin kan. Timecṭaḥ, attan taki daɣen kif kif, balak taki si les années, balak 35, 40 i tella, daɣen taki taqdimt mliḥ. Mais ilaq tidak tura keččini, ilaq akka am tewwura-nni, ilaq ad t-tfuṭiḍ arkelli, ad t-tjemɛeḍ akk, ad t-id-tceggɛeḍ akka i Facebook akkelli, tfehmeḍ, parce que ad tafeḍ deg-s azekrun, ad tafeḍ deg-s, amek i sen-qqaren akk tura, lecɣal-nni s wacu i ttaṭṭafen tawwurt. Am tewwurt-nni tura, je suis sûr certain, aṭas i lgirra-nni, neɣ aṭas ixabiten, parce que d ixabiten, d iɛerbuben, les traîtres-nni, les traîtres kabyles, neɣ les traîtres arabes, les KDS si zik llan, i d-ittawin Iṛumyen, d nutni i yekkaten tiwwura s rrkul, mačči d Iṛumyen i yekkaten tiwwura s rrkul, d nutni ad wten tawwurt-nni tura s rrkel, bac akken ad ssexlaɛen at wexxam, bac akken ad awin abɛaḍ, neɣ akka, lgirra, akkagi. D tiwwura-nni i ɣ-iqurɛen ciṭuḥ, justement. Mi xedment timecṭuḥ ur fhimeɣ ara nekkini. Ay, bus, i qay umar d akka d-iḥku yana mara akka d phénomène. Nettɣima akka di jmiɛt deg wass ttasen d iberraniyen akk, am akken teẓriḍ, yani, lǧiha akken akk, presque ḥni di berra. Iqqar, sṭebṭben-d Iṛumyen, parce que ikcem-d Amiṛuc, ass-n ar taddart, iruḥ-d Amiṛuc ar yiwen ɣer daki. Après yuɣal ad di taddart ad ttɛeddin, ttrusun nitni, ad markin di tmeddit, par exemple. Par exemple, axxam-iw ad markin di xemsa yid-neɣ, ma ad d-ɛeddin tameddit akkin, ad d-ḥni cinq personnes akki. Ilaq ad ten-nwali les cinq personnes. Par exemple, keččini dɣa tmarkiḍ tlata, lukan ad afen sin, akkin ad wis tlata, sani i iruḥ. Après, sṭebṭben-as i wakki, qqaren tellement lxuf akk mɛad ul-nni, simi t-id-ikkes akk uɛdil-nni. A bu rabeḥ, akk ccɣulat-nni. Après, qqaren juste lliɣ-d akka tawwurt, qqaren awi-d, nniɣ-ak, awi-d, justement, nesɛa tiwwura-agi zik-nni. Xaṭer, bon, aṭas n Yeqbayliyen ur neẓri ara belli la création de la maison, win i d-inventin axxam, d aberbère. C'est un berbère qui a créé une maison. D'ailleurs, zik-nni qqaren-as le dolmen, i s-qqaren. Anwa i t-id-ixelqen? Anwa i d-ixelqen axxam? D amaziɣ, d aqbayli, d aberbère i d-ixelqen la première maison de l'homme, qqaren-as le dolmen. Ruḥ ar dictionnaire, ruḥ ar Google, ad tafeḍ. Création, la première maison de l'homme a été créée par un berbère. Isem-is le dolmen. Donc, amek i xeddmen zik? Ad iṭṭef aruci sya, aruci sya, aruci sufella. Donc, akka d-tenniḍ, la porte d tamecṭuḥt kan. C'est-à-dire, ad s-yeǧǧ kan akka ciṭuḥ amek ara yekcem ar daxel, mi daxel, umbeɛd isewsaɛ-it, ixeddem, ad izdeɣ d twacult-is, kullec. Donc, c'est possible, d annect-nni meḥsub i d-yewwin armi xeddmen tawwurt, axaṭer tawwurt tameqqrant ula wumi-tt, i wacu-tt? Tawwurt tamecṭuḥt kan akka tkecmeḍ, c'est tout, mi tkecmeḍ sdaxel i d ṣṣeḥ. Pour sécuriser, effectivement, c'est possible. Axaṭer, yettsemma ur yettili ara littseɛ i kul, ɣas yiwen yebɣa, ẓriɣ ara nekkini, yebɣa ad itɛeddi f uxxam-nni, ad as-iwɛer cwiya, amek ara yekcem, amek ara d-iffeɣ. Ouais. Tanemmirt-ik, a Ḥuddu Ḥunu fell-ak, aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ. Ma yella wacu tebɣiḍ, ma yella wacu tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, y a pas de souci, neɣ-id. Bon, bɣiɣ ad ceggɛeɣ asawaḍ akk, isem-is i Leqbayel, tiɣri, ad sen-geɣ tiɣri, c'est par rapport s atmaten-nneɣ akk i yellan di lḥebs. Bon, Lwennas Ḥemzi, yakk terbaɛt-nni nniḍen akk les détenus-agi yakk neɣ la Kabylie. Bon, mačči lḥirak, lḥirak ad ffɣen Iɛerbuben, win yessutunin Iɛerbuben, ad ffɣen Iɛerbuben ad ssutunin. Bon, nekkni ad nsawel les indépendantistes parce que sawalen i d-sdifundin. Tura nekk ad geɣ tiɣri i watmaten-nneɣ akk Leqbayel, ilaq ad mobilizin, ilaq ad nemsefham, ilaq ad nejmeɛ, ilaq ad nḥerrek avant que ce soit trop tard. Axaṭer ass-agi ma wwin gma, azekka ad telḥu s aqerruy-iw. Ass-agi ma tru yemma seg yiwen, azekka tru yemma. Azekka tru yemma seg wayeḍ. Tamsalt-agi teɛna-yaɣ akkelli, mačči ɣef la JSK kan ad tt-nejmeɛ, bon, ɣef la JSK ad nejmeɛ, la JSK d leklub-nneɣ, d nnif-nneɣ, d lḥerma-nneɣ, vive Crif Mellal. Mi akken i neddukel ɣef Crif Mellal, ilaq ad neddukel ɣef atmaten-agi-nneɣ daɣen les détenus, parce que atni en danger à tout moment, ur neẓri ara acu ara sen-iḍrun. Imawlan-nsen msakit, ahat tettwalim akk d imɣaren. Normalement, mačči d zzux kan, neɣ d les Cukki, on a, xdem-id kan un message, ɛawed-id un message, a Lounis. Ɛawed-id un message, xdem-id un message, ini-d azul, neɣ ini-d ayen i k-iɛeǧben, bac kan ad k-id-afeɣ dagi diɣen, kan ad k-id-ɛawdeɣ. Atan, ur ẓriɣ ma la connexion, neɣ ad as-signaliɣ. Ad rǧuɣ ad d-ɛawdeɣ message, bac akken ad nekfu tadwilt-agi nekk d uqcic-agi. Ɛawed-iyi-d kan message, neɣ yezmer lḥal ahat déchargé s portable, neɣ. Ma ulac uɣilif, aql-ak ttraǧuɣ. Smaɛil Ayt Sɛid, azul fell-ak, azul d aḥmayan fell-awen irkelli. Taḥya Lǧazair, wagi ak-yeqqar. Taḥya yemma-t yemma-k, mačči Lǧazair. Taḥya ddin n baba-k, mačči d Lǧazair. Xdem-iyi-d un message, mačči dinna, mačči di Messenger, xdem-iyi-d un message di live. Alors. Ayen akka. Bon, atan ihi, aqcic-nni, ah, d'accord. Yeqqar il a un problème, il a un problème de portable-is. Maɛlic. Donc, aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ, sekneɣ taddart Ticiqurt-agi, le sommet de la Kabylie, nezmer ad s-nsemmi. Donc, voilà, tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ah, d'accord. Donc, son portable a été téléchargé. Voilà. Alors, ussan-agi, aṭas, aṭas, aṭas i Iqbayliyen i d-qesseɣ, mi d-regmeɣ les Algérois, mi d-regmeɣ les Dimuḥ, les petits voyous akk di Tizi Uzzu, iɣaḍ-iten lḥal mliḥ, mliḥ, nekk ad wen-d-iniɣ, je vous emmerde. Ur teswim ara ar ɣur-i, wellah ma tewwḍem tifdent. Pour moi, vous n'êtes pas digne d'être kabyle. Les Algérois-agi yettprofitin i tmurt taqbaylit, pour moi, kif kif, ur ken-neḥwaǧ ara di tmurt taqbaylit. Les Dimuḥ-agi, les petits voyous-agi i yebɣan ad sseɣlin JSK, les Algérois-agi i d-yettuqamen ay neqben di JSK, on n'a pas besoin de vous, et ça s'arrête là. Ẓram iman-nwen, anwa kunwi, ẓram iman-nwen, mačči d ṣṣḥab Tizi Uzzu i ttergameɣ, ssnen iman-nsen. Les gens de Tizi Uzzu, dignes de Tizi Uzzu, ssnen iman-nsen. Les voyous ssnen iman-nsen. Les Algérois, kabyles, dignes de ce nom, ẓran iman-nsen. Les Algérois i yettprofitin d aprofiti di tmurt taqbaylit, ẓran iman-nsen. Voilà. Donc, c'est pas la peine à chaque fois d-nessefhem anwa d-nettergam. Llan les Algérois kabichous, kabyles, llan les Dimuḥ arabes i yettarran iman-nsen qqaren akk tamurt taqbaylit. Hatan wid ukud i d-necɣel. Tanemmirt-nwen. Ah, xemmem drapeau din.